يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Вай дӀаяхача урока дийцадар шахӀадата шурутӀаш. Уж ворхӀ да аьлар вай. Хьалхардар Ӏилма дар, маӀан хар цу шахӀадата. ШоллагӀдар дог тешадаь хилар дар. استيقان القلب بها оал цох. استيقان القلب بها. ШоллагӀдар дар. КхоалагӀа условие яр الانقياد لها ظاهرا وباطنا. То есть ӀотаӀа хилар цу шахӀадата, цу шахӀадата хьадехаш долаш дола хӀама хьакхоачашдар. Дар из кхоалагӀа долаш дола шартӀ, условие. ЙоалагӀа яр القبول لها. Къоабалдеш хилар шахӀадат. То есть цу шахӀадата хьога хьаде мел яхаш долаш дола хӀама, хьона Ӏа мел луш долаш дола хӀама Ӏа къоабалдеш хилар. Хьарам хӀамах хьо юхакхеташ хилар е, хьога хьаде аьнна долаш дола, амар даь долаш дола хӀама Ӏа хьакхоачашдеш хилар е. Ихлас хьадаьдар вай, الإخلاص لها. فيها, то есть. Ихлас цӀена Даьла духьа дега чура долаш, Даьла юхь ловш оалаш да Ӏа шахӀадат. Из пхелагӀа условие аьлар вай. ЯлхлагӀа яр الصدق من صميم القلب. То есть дега чура бакълувш Ӏа алар дар шахӀадат. Дега чура бакълувш оал Ӏа шахӀадат. ВорхӀлагӀа яр аьлар вай المحبة لها ولأهلها. Из ворхӀлагӀа условие дега чура хьона дукха дезаш хилар да шахӀадат, шахӀадат доаладеш болаш бола нах, то есть бусалба нах. ТӀаккха аьлар Ӏаламнаха: الموالاة والمعاداة لأجلها. Аль-мувалат яхар Даьла духьа хьона дукха безаш хилар да шахӀадат доаладеш болаш бола нах. То есть бусалба нах. ШахӀадат гоама долаш бола нах, кераста нах, цунна духьале яь болаш бола нах хьона дега чура гоама хилар да. Дика да, из хьоадергда вай цун далил, фу яхаргда, из цу тӀа сайцадар вай дӀаяхача урока. Эггара хьалха кхетаде деза лакха волча АллахӀа фу йоах бусалба наха кераста нахах хьакъоастабеш. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. Ва иман дилла нах, йоах вайга. Е хитӀаб, е обращени лакха волча АллахӀа къаьстта иман диллача нахага еш я. يا أيها الناس, йоахац цо лакха волча АллахӀа. Ва нах, йоахац цо. Ва нах аьнна даларе-м, кераста наха, бусалба наха цхьатарра доагӀаргдар. لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Оаш иудейши христианаши шоай доттагӀий бе ма лувцалаш, йоах. ДоттагӀий бе ма лувцалаш яхар, цар леладеш долаш дола хӀама леладеш из дукха дезаш, хоза хеташ из. Цар праздникаш хоза хеташ, цар Ӏадаташ хоза хеташ ма хилалаш, йоах. Царца царна доттагӀал леладеш. Бусалба нах бита-бита. بعضهم أولياء بعض. Уж шоайла ба. Авлияаш ба, шоайла тӀаотташ ба уж яхар да из. ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Шух царца царна дӀаийнар вий царех, царца царна дӀатиллар, уж дукха безаш. Бусалба нах бита-бита, царех ва шо, йоах лакха волча АллахӀа. والعياذ بالله. Из хьахайташ да лакха волча АллахӀа укх аятагахьа бусалба нах хьакъасташ хила безаш хилар. ДоттагӀал бусалба нахаца мара леладе йиш йолаш дац. Дукха беза безараш бусалба нах ба, хьо мо болаш ба. Бусалба нах бита-бита, кераста нах хьона дукхагӀа безе, тӀаккха е шартӀ дий, е условие, последний уже, ворхӀлагӀа условие кхоачашъяр хилац шахӀадатагахьа. ХӀана аьлча Ӏочакхвоалаш йоах лакха волча АллахӀа: إنما وليكم الله. ХӀана аьлча бакъдолча шоана цхьа доттагӀа лакха волча АллахӀ ва шоана, йоах. Шоана тӀаоттаргвар, шуга хьожаргвар кераста нах бац, кераста нах тӀаоттац бусалба наха. ГӀо деш царна. ТӀаотт царна Ӏазап деш. ورسوله, цун элча ва, Даьла элча. Даьла элча къахетаме хиннав ший умматаца. والذين آمنوا, иман дилла болаш бола нах ба, хьалха кхоалагӀа хьабераш иман дилла нах ба. То есть Даьла элча, цо яхаш долаш дола хӀама кхоачашдеш, уж дӀаэттачул тӀехьагӀа, иман дилла болаш бола нах мара хила йиш яц бусалба наха тӀаотташ. Шоайла тӀаотташ бараш бий, иман дилла нах ба уж. Цхьаькха аятагахьа: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, йоах вайга, لا تتخذوا آباءكم, оаш ма лувцалаш шоай дай, وإخوانكم, шоай вежарий, أولياء, доттагӀий бе. إن استحبوا الكفر على الإيمان, нагахьа санна царна керастал дукха дезаш дале, иман дита-дита. Цу иманагахьа цо яхар де ца тугаш. То есть иман ца долаш, керастал цар хержа дале, уж мел чӀоагӀа шун гаргара бале, шох баб воацаш бале, цар яхар ма лелаш, царца доттагӀал ма лелаш яхар да ер. То есть дега чура беза йиш яц ераш бусалба нах безарах тарра. Бусалба нах хьалхабоахаш хила веза кераста нахал. Цудухьа цхьаькха аятагахьа йоах лакха волча АллахӀа: لا تجد قوما, цхьаккха тайпа нах корабоагӀа ма бац хьона, йоах. يؤمنون بالله, лакха волча АллахӀаца иман долаш, واليوم الآخر, цун къематденца иман долаш. يوادون من حاد الله ورسوله. Дукха безаш лакха волча АллахӀацеи дов дӀахьоадаь, цунна духьал болаш, цо яхаш долча хӀаман духьал баьнна цунна. ورسوله, цун элчанца. То есть Даьла элчан сунната уж духьал баьнна бале, Дала яхача хӀаман духьал баьннараш ба уж. Бусалба нах гоамбараш ба уж, бусалба дин ца дезараш ба уж. Уж ба укх условие бувцаш бараш. То есть الموالاة Даьла духьа доттагӀал леладу Ӏа иман дилла болаш болча нахаца. والمعاداة لأجلها яхар, шахӀадат бахьанца моастагӀал леладу Ӏа кераста нахаца яхар да ер лоацца аьлча. Дика да, далил малагӀа хила деза тӀаккха? Условеш чакхъяьнначул тӀехьагӀа шоллагӀа долаш дола шахӀадатан. ШоллагӀа долаш дола шахӀадат аьлар вай: «وأشهد أن محمدا رسول الله» яхар да аьнна. Из шоллагӀа долаш дола шахӀадат да, хӀана аьлча: «أشهد أن لا إله إلا الله», аз тешал ду, цхьаккха шийна Ӏибадат де хьакъ долаш е Даьла, е цхьаккха нах Даьла ва аьнна лаьца йолаш хӀама ца хилар, إلا الله, АллахӀ воацар. АллахӀа мара дац вай Ӏибадат. Из шахӀадат доаладеш кхоачам хулаш дий вай аьлча, дац, шоллагӀа долаш дола шахӀадат хила деза. ТӀаккха мара хилац кхоачаш бусалба дина чу дӀачувена саг. Из «أشهد أن محمدا رسول الله», аз тешал ду бакъвола Мухьаммад Даьла элча хилар, аьнна хьасоцадеш дар да. ТӀаккха далил малагӀа деза йоах цун? Лакха волча АллахӀо яхар да-кх: «لقد من الله على المؤمنين». Иман дилла болаш болча наха лакха волча АллахӀо деннад йоах. «إذ بعث فيهم رسولا», царна юкъе царех волаш элча вайтарца, «من أنفسهم», цар дегӀамех. То есть цар бувцаш болаш бола мотт бувцаш. Из фу яхар да, малейк хиннадац из. То есть малейкий халкъах хиннавац из яхар да из. Е жиний халкъах хиннавац из, адамех хиннав из. Амма бакъда эггара сий долаш дола дегӀ да Даьла элча, Даьлера салот-салам хилда. Хьалха дӀабаха мел болаш бола къонахий вай лаьрхӀачул тӀехьагӀа, хӀанз укх дунен тӀа бусараш вай лаьрхӀача, тӀехьа хургбараш вай лаьрхӀача, цул дикагӀа къонах хуларгвац. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀо лораваь, сий долаш волаш Даьла элча ва из, харжа волаш ва из. Цудухьа الصادق الأمين аьннад цох, Мустафа аьннад цох, уж цӀераш хиннай Даьла элчан. Мустафа харжар ва, избранный. «يتلو عليهم آياته», царна тӀа аяташ Ӏодешаш, лакха волча АллахӀа аяташ Ӏодеш цо. То есть Къуръан шийга дессар эггара хьалха Даьла элча ва, Даьлера салот-салам хилда. Цо белгал болаш бола, кхетабеш болаш бола Ӏарбий меттигагӀолла дани Къуръан Ӏодийшад. «ويزكيهم», цӀенбу цо уж, то есть лакха волча АллахӀагара бех цо иман дилла болаш бола нах. Дала царна гешт дергдолаш. Кхоана доагӀача къематдийнахьа шафаӀат деш хургва Даьла элча. «ويعلمهم الكتاب والحكمة». Иштта царна китаб Ӏомаду цо, то есть Къуръан. Цу Къуръан аяташ фу йоах. ХӀана аьлча, Даьла элчан кулгаш гӀолла да кхебаь ба Даьла элчан асхьабаш. Уж ба эггара хьалха хинна болаш бола бусалба нах, уж ба иман дилла нах, уж ба. Цар Ӏомадаьд Къуръан хила дезаш беса. Кхетадаьд цар из Къуръан, дизза доагӀаш беса. ХӀана аьлча, Даьла элча дӀакхалхаваь вац лакха волча АллахӀо, укх дина мел эшаш долаш дола хӀама дӀакхоачашдарца, наха дӀахайтарца, халазза доацаш дола хӀама. Нах лорабала безаш дола хӀама дий, нах бовда безаш долаш дола хӀама. Из малагӀа да белгалдарца. Иштта хьикмат Ӏомадаьд. Хьикмат яхар мудрость я из, хила езаш йола. Цудухьа цхьаькха аятагахь йоах лакха волча АллахӀо: «ولقد جاءكم رسول من أنفسكم». Бакъ лакха волча АллахӀо вайтав шоана, йоах. Шуга хьавенав, йоах, رسول, элча, من أنفسكم, шун дегӀамех волаш. То есть шун къамах волаш яхар да из, Ӏарбий къам да цига дувцаш дар. Тахан вай, вайга вайта элча ва из, хӀана аьлча, адамаш вай ма дий, адамаш уж да. Жинашта вайтав иштта Даьла элча, Даьлера салот-салам хилда. «عزيز عليه ما عنتم», оаш яхаш долаш дола хӀама, оаш дӀатӀаэтта ца тугаш дола. Еш йола инкарло, духьале, новкъа я цунна, Даьла элчан, хала хул цунна из яхар да из. «حريص عليكم», шоана тӀехьа къахьегаш ва из, оаш иман дилларгдолаш, шо нийсача новкъа тӀехьа даргдолаш. «بالمؤمنين», иман дилла болаш болча нахаца, «رءوف رحيم», геттара къахетаме гешт деш ва из. Даьла элчано шийна масал оттадаьд. Мишта да аьлча, Даьла элча вайтар дий укх дунен тӀа. Даьла элчо аьннад: «ЦӀи хьалйийза арайккхе пустыне вагӀаш вола саг вий, из цӀи хьалйийзачул тӀехьагӀа са мел доаллаш йола хӀамаш хьатӀайоах гӀайтте цу тӀа. КӀормацаш хьатӀадоагӀа, мозий хьатӀадоагӀа, хьагуллу уж. ТӀаккха цу цӀерал Ӏочуухаш сердал ма дар, цо доагадеш ла уж. Цу юхе вагӀаш вола саг ва, ший кочаца дӀа-хьа лелхаду уж, йоах, цу чу гӀоргдоацаш». Иштта ва Даьла элча, Даьлера салот-салам хилда. Е деррига адам чу гӀоргдоацаш жожагӀате лакха волча АллахӀо къахетамца вайта Даьла элча ва из. Цхьаькха аятагахь: «والله يعلم إنك لرسوله». Лакха волча АллахӀо, лакха волча АллахӀа ховш ва, «إنك لرسوله», хьо цун элча хилар. То есть лакха волча АллахӀо деш дола тешам да ер, тешал да ер. Цудухьа кхетаде деза вай, тхьовра маӀан кхета ма дарий вай, «أشهد أن لا إله إلا الله» яхачун маӀан. ХӀанз кхетаде деза вай маӀан, «أشهد أن محمدا رسول الله» вай аьлча. Из фу яхар да? Ӏаламнаха таӀриф яьй цун, таӀриф яхар определение. هو التصديق الجازم من صميم القلب. Из бокъонца Ӏа дега чура бакъдар да из, саца долаш дола бакъ хилар да из, Ӏа дега чу хьаоттадеш дола, хьай дега чу хьачӀоагӀдаь. Бокъонца бакълувш хьа дега чура. То есть дӀачӀоагӀдаьд Ӏа из дега чу, из Даьла Элча хилар, лакха волча АллахӀа вайта вайна. المواطئ لقول اللسان. Да, меттаца мукъарал деш дола хӀама дий, وأشهد أن محمدا رسول الله, аз тешал ду Мухьаммад Даьла Элча хилар аьнна, бакъдеш вий хьо из? Меттаца дӀаоалаш, мукъарало деш. Дегаца бакъдеш хила деза хьа из одновременно. Иштта хул йоах бакъдар. ТӀаккха хилац из бакъдар, нагахьа санна цо яхаш долаш дола хӀама хьа духьал вале. ШахӀадат кхоачаш хилац. Даьла Элчан суннат хьона дега чура гоама дале, шахӀадат кхоачашдаьргвац хьо. Условеш кхоачаш хилац. То есть шоллагӀа первый шахӀадат аьннад Ӏа, АллахӀ воацар кхы Даьла вац, шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш. Амма бакъда Даьла Элчо рисалат кхоачашдар тешал деш ма вий хьо, Даьла Элчо вайна из хьакхоачашдар из Къуръан. Из бакъдац Ӏа нагахьа санна Даьла Элчано яхар хьо кхоачашдеш веце. То есть иман ийша хул цу сага. Накъис оал цох. بأن محمدا عبده ورسوله. Бакъ Мухьаммад цун лай хилари эггара хьалха, тӀаккха Даьла Элча хилари. إلى كافة الناس, ше мел болаш болча нахага, إنسهم وجنهم. Адамашка а, жинашка а вайта волаш ва. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах Даьла Элчанах: شاهدا, тешаш волаш, тешал дергда кхоана доагӀача къематдийнахьа. Из Даьла Элча вар, цо дин хьакхайкадаь хилар. ومبشرا, иштта ялсмаленца, паргӀатонашца кхаъ боаккхаш кхоана доагӀача къематдийнахьа. ونذيرا, иштта Ӏазапаца кхаъ боаккхаш духьалваьнна волаш волча сага. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Иштта лакха волча АллахӀа нах тӀабехаш, лакха Даьла Элча. بإذنه, Даьла пурамца. وسراجا منيرا. Лотабаь кӀерам бий, белгал болаш ба, сийрда болаш ба, из санна белгалдаь дин долаш. Иштта ва из Даьла Элча. Цудухьа Даьла Элчангара хьа мел дена долаш дола хӀама, цун суннат, хьасаца бакъ долаш дола суннат къоабалдеш хила деза вай. Цо ма де аьнна долаш дола хӀама ӀотӀадуташ хила деза вай. Цунга хьадена долаш дола хӀама, Къуръан деррига къоабалдеш хила деза вай. Из дешаш хила деза вай. Иштта я цун таӀриф. ТӀаккха кхетаде деза вай шурутӀаш хьадар вай хьалха дӀадаха долча шахӀадатагахьа. أشهد أن لا إله إلا الله аьлча, ворхӀ шартӀ дар цунга, дийцар, ворхӀ услови. Уж мо условеш хул пайхамара шахӀадат доаллача шоллагӀа долча шахӀадатагахьа. وأشهد أن محمدا رسول الله оале, хьалха хинна йолча условеш укхунгахьа я. То есть цо яхаш долаш дола хӀама къоабалдеш хила веза хьо, ерригаш условеш хила еза. Дика да, хӀанз вай дувцаш дар дина арканаш ма йий вай, ислама арканаш. ШахӀадат дийца даьннад вай. ШахӀадата условеш хьаяьй вай, цун маӀан хьадаьд вай, шаккхе шахӀадата. أشهد أن لا إله إلا الله аьлча, цун таӀриф хьаяьй вай. وأشهد أن محمدا رسول الله аьлча, цун таӀриф хьаяьй вай. ТаӀриф яхар определение яций. Дика да, шоллагӀа доагӀаш дар дина бӀоагӀагӀа ламаз да, тӀаккха доагӀар закат да. Уж шаккхе лакха волча АллахӀа Къуръан чу хьадаьд. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. Нагахьа санна цар ламаз оттадой. فإن تابوا, цар тоба дой, эггара хьалха тоба де деза ламаз ца деш болаш болча наха. وأقاموا الصلاة, цар ламаз оттадой. То есть ламаз оттаде яхар уже лакха волча АллахӀа хьаяхаш да ер. Вайгара хьадехаш да ер. ШахӀадат доаладаь тахан вай бусалба хинна дале, цхьабакъ хӀама лаьца бий, бусалба дина чу хьачудаьннад вай. ГӀа баьккхаб вай бусалба дина чу хьачу. ТӀаккха из гӀа къоабалбеш, из шахӀадат чӀоагӀдеш да ламаз хьадар саго. Ламаз цо хьа ца дой, шахӀадат бакъдаь дац цо. وآتوا الزكاة, закат дӀале йоах. Хьажал, ламаз мо из важно дар хьахайташ да, закат хьадар лакха волча АллахӀа ший сий долаш долча Къуръан чу. Дуккхача метташка. Цун важность, из юхатоха йиш йоацаш хилар. Ламаз мо из кхоачашде дезаш хилар. Ламаз хьаэцаргахьа, цун ваджибаташ, фараидаш, суннаташ, деррига хӀамаш кхоачашдеш хьадой вай из ламаз. Из мо закат лоархӀа-лоархӀаш, цу закато хьога, лакха волча АллахӀа хьога дӀале яхача тайпара закат хьадалуш хила везаш хилар хьахайташ да, цун важность мала я. Нагахьа санна цар уж кхо хӀама хьадой, то есть тоба дой, ламаз дой, закат дӀалой. فخلوا سبيلهم, цар никъ мукъа биталахь йоах. То есть биталахь уж, тӀаккха бусалба нах ба уж йоах. Ши хӀама, уж кхо хӀама цар хьадой. Цхьаькха аятагахьа: فإن تابوا, цар тоба дой, وأقاموا الصلاة, цар ламаз оттадой, وآتوا الزكاة, цар закат дӀалой, فإخوانكم في الدين, тӀаккха шун дина вежарий ба шоана уж йоах. Хьажал, уж кхо хӀама хьаде деза, иман дилла ва са яхаш волча саго. Паразаш да уж хьаде, цо хьакхоачашде дезаш. Уж хӀамаш хила деза. ТӀаккха из шоллагӀа йола рукн я. Из ламаз дергда вай. الحمد لله على كل حال. ТӀаккха вай сайцар дар мархана далил малагӀа да, марха кхабар. Лакха волча АллахӀа парз дир из марха. Цун довод малагӀа я Къуръан чу хьайоагӀаш я. Лакха волча АллахӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, йоах шуга. كتب عليكم الصيام, шоана тӀа марха кхабар парз даьд. كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха даха долаш дола умматашта парз дарах тарра. Вайца хьалха даха умматашта парз даь хиннад из марха кхаба дезаш. Амма бакъда Даьла Элчан уммата кхоабаш дола марха, из башха долаш да кхыдолаш дола умматашка хьежачул тӀехьагӀа. Вайна Рамадан бутт беннаб. Цхьаькха аятага: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Шух из бутт бӀаргабайна волаш вола саг, керда бутт хьахинна, цо кхоабалда, йоах, марха, лакха волча АллахӀа. Иштта аӀрабичох дийца хьадис да-кх. Пайхамар кӀаьнк хиннад цо дӀатӀаваха. Дувцал сона, марха дувцал сона, марха малагӀа да аз кхаба дезар, аьнна. Сона тӀа парз даь, оттадаь лакха волча АллахӀа марха дий, аьнна. ТӀаккха Пайхамара аьлар цунга, йоах, صلى الله عليه وسلم: شهر رمضان. Мархий бутт ба хьона кхабар, Рамадан бутт. إلا أن تطوع شيئا. ДӀахо дар дий кхоабаш дола денош, из уже суннат да хьона. Цох татаввуӀ оал цох. То есть понедельник, четверг кхоабаш дола марха, бетта кхо ди кхоабар, Ӏашура ди, йовм Ӏарафа, дуккха денош да-кх уж, деций? Уж суннат да. Рамадан бутт хьахайташ да ер вайна тӀа парз баь хилар лакха волча АллахӀа. Дика да, хьажол хьаэцаргда вай. Къаьстта хьажолагахьа далилаш доагӀа, из хьажол парз даь хилар лакха волча АллахӀа. Царех цаӀ да, лакха волча АллахӀа йоах: وأتموا الحج والعمرة لله. Ӏумрат кхоачашделахь, хьажол кхоачашделахь лакха волча АллахӀа. ШоллагӀа долаш дола аят доагӀа: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Наха тӀа да лакха волча АллахӀа хьажол дар. Хьажол де аьнна низ кхаьча хилча из. То есть наькъа дӀаваха тӀахайна дӀаваха хӀама яле, наькъа дӀаваха цунна кхоачам бале, чу Ӏе моттиг яле, из маьрша вале цу наькъа. Цудухьа Даьла Элчано йоах, Даьлера салот-салам хилда цу, цу аяташта шархь деш: إن الله تعالى كتب عليكم الحج. Шоана тӀа лакха волча АллахӀа яздаьд, парз даь, оттадаьд из хьажол оаш хьаде дезаш, низ кхаьчачо. Из хьахайташ да из дин бӀоагӀа болга. Ер имам Муслима, Бухаречо дийцад. Цудухьа вайна ховш, вайна довзаш хьадис да-кх, Жабраил малайк диъ дена Даьла Элча волча дина арканаш белгалъяьй-кх вайна. Цигача белгалдаьр хьажол. Иштта пхе бӀоагӀа тӀа дегӀа да аьнна ислам белгалдаьд. بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Цудухьа уж пхи дина бӀоагӀа ба уж, пхи рукн я уж. Уж арканаш хийла ца ховш саг хила йиш яц Ӏакъидатагахь. Вайца лакха волча АллахӀа шийна парз даь тӀадехка долаш дола хӀамаш да уж. Ӏа динца дергдоацаш дола хӀамаш да уж. Дика да, мишта хургда саго царех цаӀ, дий хьона, кхоачашдергдац аз, сона тӀа парз дац аьлча? Мишта хургда из? Нагахьа санна ламаз хьаэца вай, ламаз дар сона парз дац, йоах цо. То есть инкарло еш ва из, ламаз де дезаш вац со яхаш. Уж аяташ долаш хье, хьадисаш долаш хье, хьужжат дӀаоттаяьй-кх цу сага. ХӀаьта из ламаз дергдац аз, йоах цо, сона тӀа парз дац. ДӀахо йолча Ӏамалаш кхоачашъергья аз, но ламаз дергдац аз, йоах цо. Духьал ваьннав из ламаз дергдац аьнна. Ховш а хье. Далла Ӏаьса хилар бахьанца, упрямо хилар бахьанца саг. Из вуг ва, йоах. ХӀана аьлча керста саг ва из. Цхьа рукн я, бусалба дина цхьа рукн, арканех къоабалъе хьатӀаийца яц цо. Бусалба саг лархӀац цох яхар да из. ХӀана аьлча сенах тара ва аьлча, иблиси, фирӀавни, والعياذ بالله. Уж духьал ма баьннабий лакха волча АллахӀа. Цо де яхаш дола хӀамаш кхоачашдеш. Из морг лоархӀаргва, е ламаз дергдац аз аьнна духьал ваьнна волаш вола саг. То есть, بالكلية, из деррига ламаз дергдац аз аьннар ва из. Дергдац аз, сона парз хетац из яхар ва из. Иштта да закат а. Допустим, ламаз хьадаьд цо, но закат дар парз дац, йоах цо. ТӀаккха духьале я цо. Амма бакъда тахӀавун яхаш да, тахӀавун е такасул яхаш понятие я. Нагахьа санна ламаз дар парз долга хов цунна, марха кхабар парз да, закат далар парз да, дӀахо мел йолча парзе Ӏамалаш парз долга признавать деш ва из. Из действительно парз да, йоах цо. Но ше мекъа хилар бахьанца, Дац-кх саго ламаз. Ламаз ханаш ухийт цо. Из саг хулий тӀаккха, керастал дой цу саго аьлча, дукха болаш бола Ӏаламнах, вай хьаийца, على قول الجمهور, хьажачул тӀехьагӀа, дина чура аравалац из, йоах. То есть динах вохац из, ламаз цо даь дацар. Нагахьа санна ший мекъал бахьанца цо из ламаз дита дале. То есть ха дӀайохийташ. Малхбуза ламаз ха яьннай, малхбуза ламаз хьа ца деш ха яхийтай цо. МаьркӀажа ламаза хан чу чувеннав из. Ховш а шийна. Или же маьркӀажа ламаза ха яхийтай цо, пхьера ламаза хан чу чувеннав из, кхоалагӀа дакъа бийсанна кхаччалца. Или же Ӏуйра ламаз хьадаь дац цо, Ӏуйра ламаз дац цо. Из саг ва укхаза вувцар. Ӏаламнаха юкъе хӀаьта хилаф йолаш я из мнени. Ахьмад бин Хьанбала мненех хьажачул тӀехьагӀа цун ши къовл да Ахьмад бин Хьанбала. ЦаӀ да, нагахьа санна цо цхьа ламаз ха а ховш, ла а ловш дӀаяхийтай цо, шоллагӀа ламаз ха яллалца. То есть шоллагӀа ламаз Ӏочуваллалца аьннад из. Цхьаькха риваятагахь кхо ламаз ха аьнна денад. Кхо ламаз ха цо яхийта аьнна. ТӀаккха хӀанз цу тайпара волча сага фу де деза имамо? Нагахьа санна бусалба наьха паччахьалкхе яле, имам вале, цу имамо тоба де аьнна аргда цу сагага. Тоба дайтаргда цо цунга. Хьалаьца-лаьца объяснить даь, хьужжат дӀаоттадаь, ламаз дита йиш йоацилга, тӀехьатетта йиш йоацилга, ламаз тӀехьатетташ вола саг мунафикъ сага куц хилар дӀабелгалдаь. ТӀаккха цо тоба ца дой, тӀаккха хьаддан вугаргва из, йоах, хьаддан. Доазув оттадеш, цун шарӀан долаш дола доазон. Кераста саг ва аьнна вугаргвац из, йоах, цу хьала тӀа хилча. То есть ламаза цӀен курал еш вац из, де дезац йоахац цо ламаз, де деза йоах цо. Ну, мекъа хилар бахьан долаш да ер. Далил малагӀа да? Лакха волча АллахӀа яхаш дола хӀама да цунгахь: «فإن تابوا», цар тоба дой, «وأقاموا الصلاة», цар ламаз оттадой, «وآتوا الزكاة», цар закат далой, «فخلوا سبيلهم», тӀаккха цар никъ мукъа биталахь. ХӀама ма алалахь царга тӀаккха, яхар да из. То есть ламаз хьаде дезаш ва из обязательно. Тахан бусалба наьха государство хилча, цунга хьадайта деза из ламаз. Тоба дайта деза цунга, ламаз деш из веце. Ханаш ухийташ ва ер. Цудухьа вайна довзаш хьадис да: «أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله», яхаш да хьадис. Со амар даь ва, йоах Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда, наха тӀом дӀахьобе аьнна. «حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله», цар тешал делца, АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар. АллахӀа мара Ӏибадат де йиш мичай, цаӀ веш. Из цар признать делча, шахӀадат доаладарца яхар да ер. «وأن محمدا رسول الله», Даьла Элча, Даьлера салот-салам хилда, Мухьаммад, из Даьла Элча хилар тешал даллалца цар. То есть из тешал цар ца дой, бусалба дина хьачубаьнна нах мича хул уж уже, кераста нах хул уж. Из цар дӀааллалца, «ويقيموا الصلاة», цар ламаз оттадаллалца. Амар даь ва со, аьннад Даьла Элчано, уж царна тӀом дӀахьобе аьнна, уж боабе аьнна. «ويؤتوا الزكاة», закат даллалца цар. Цар закат дӀадаллалца. «فإذا فعلوا ذلك», нагахьа санна цар из хьакхоачашдой, малагӀа да, ши шахӀадат хьалдоаладари, ламаз оттадари, закат дӀадалари, кхо хӀама, тхьовра хьоадаь кхо хӀама да уж. Цар из хьадой, «عصموا مني دماءهم وأموالهم», сога тӀаккха шоай цӀийнаши сай рузкъаши лорадаьд цар, йоах. Ӏочакхдаллалца да хьадис. Цудухьа кхетаде деза вай, ламаз ха йохийташ волча сага хьал чӀоагӀа кхераме хилар лакха волча АллахӀа гарга. Амма бакъда закат хьаэц вай, ламазаца хетта ма доагӀий из, «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة», аьнна. Ламаз оттаделаш, закат дӀалелаш, йоах. ТӀаккха закат из ламаз мо важный да-кх из, деций, хьаде парз долаш. Цига шин тайпара да, йоах Ӏаламнаха. Цхьа саг хул, закат дӀалургдац аз яхаш, ший цӀермат хилар бахьан долаш. Цу тайпара саг вале, из саг имамас хьалаьца-лаьца наказать вергва из, йоах. Наказать вергва из, хьадоаккхаргда цунгара низах. Хьаозаде хьадоаккхаргда цунгара. Цо дӀа ца луш дола закат. То есть цо дӀадала дезаш дола закат да, цун рузкъа лаьрхӀа-лаьрхӀа, уж лоархӀаш бола нах дӀаоттабаь, хьадоаккхаргда цунга, иштта штраф оттаергья цунна, то есть наказани еш цунна, цо дӀа ца далар бахьан долаш оттаеш я из. Далил малагӀа да цунгахь? Даьла Элчано алар да: «ومن منعها», из закат юхатеха волаш вола саг, «فإنا آخذوها وشطر ماله معها». Оаха даьккханеи хьадоаккхаргда из, йоах Даьла Элчано, цунгара. Иштта наказани еш цунгара кхы ахча доаккхаргда оаха цунгара, то есть рузкъа хьадоаккхаргда оаха цунгара. Закат цо дӀа ца далар бахьан да из. Дика да, жамаӀат хул шоллагӀдар, ер цхьа саг мара мича ва духьалваьннар. ЖамаӀат духьалдаьннад-кх, низ долаш жамаӀат. Духьал отта йиш йолаш имама. Бусалба наьха имам вий, Ӏооттаваь волаш, цунна духьал отта йиш йола жамаӀат да. Цар аьннад, закат дӀалургдац аьнна. Цига фу де деза, йоах Ӏаламнаха. ТӀаккха имама тӀехьа важиб хул, йоах, царна духьал тӀом дӀахьобар. Цар закат дӀадаллалца тӀом дӀахьобеш ва имам. ХӀана аьлча хьадаьхка аяташ, хьадисаш долаш да ер. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم, яхаш дар да цига чу аят. Иштта Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه, из халифа хинначул тӀехьагӀа закат дӀадала тугаш хиннадац-кх цу хана хинна болаш болча наха. Пайхамар дийна волча хана, صلى الله عليه وسلم, телар оаха, аьннад цар, закат, из дӀаваьнначул тӀехьагӀа лургдац оаха, аьнна, духьал баьннаб уж. Абу Бакр Сиддикъо тӀом дӀахьобаьб царна, уж аяташ, уж хьадисаш долаш ма дар, ламаз мо из важно долаш ма дар. То есть, инкарло еш лургдац аьнна, духьал баьннараш ба уж. Дала дезаш дац тхо, аьнна, хӀиттад царна из, Даьла Элча дӀаваьлча. Амма бакъда марха кхабар, цунгахь цхьаккха хӀама хьадена дац, наказани я аьнна, марха кхабар дита волаш волча сага. Амма бакъда бусалба наьха имам вале тӀаоттадаь бусалба наха, цунна хайнад, наха хьааьннад цунга, саг марха кхоабаш вац аьнна. Хьалаьца а лаьца, наказани ергья цо цунна, чу а велла марха кхоабаргда цунга низагӀа. Марха дасте, марха дехка йолаш хайий, цу хана яа хӀама дӀакхухьаш, хана-ханахьа ламаз дайташ, хьехам беш, из хьаметтаваллалца. Тоба даьд аз, бокъонца мукъаваллалца, аьнна, цо аллалца. ТӀаккха хьожаргба цунга. Бакъда хьажол вай хьаийцачул тӀехьагӀа пхелагӀа рукн я ер. Хьажол ца деш Ӏийнав-кх саг, низ кхоачаш ва саг. Наькъа дӀаваха, тӀахайна дӀаваха хӀама я цунга, маьрша ва из, наькъа дӀадахьа хӀама да цунга, маьрша ва из наькъа. Цу тайпара волаш вола саго хьажол тӀехьа тотте ца деш, къа ду цо, йоах Ӏаламнаха. Цо деш дар къа да. ХӀана аьлча низ кхоачаш ва из шийна тӀадилла долаш дола параз кхоачашде. Амма бакъда цунах оттаяь наказани яц. Ха кхетаяьчул тӀехьагӀа, малагӀча хана чухь деш да аьлча хьажол. Хьажол воккхачо ду, 15-ра ваьнна. Ха яхачо ду из, низ кхоачаш вале, цига дӀаваха могаш вале яхар да из. Юкъера шераш долчо ду, моллагӀчо. Единственное, тӀадилла доацараш 15-ра даланза долаш дола бераш да. Дика да, тхьовра хьоадаьр вай иман яхар фу яхар да. Укхаза хьабелгалдаьд из цӀаькхаза, иман яхар фу яхар да. ХӀана аьлча из иман кхетаде деза, духхьал шахӀадат доаладаь, уж пхи рукн кхоачашъеча, иман дилла саг хул алара кӀалхардоалаш дац вай. Эггара хьалха йоах: قول وعمل. Из оалаш дола дош да, дӀаоалаш дола хӀаманца. То есть тасбихь, Къуръан дешар, дуӀа дар, дукха хӀамаш доагӀа дӀаоалаш долча хӀаманца. Иман из да. وعمل, хьаеш йола Ӏамал, ламаз хилда из, закат дӀадалар хилда из, тӀаваф дар хилда из, хьажол дар хилда из. من الأعمال البدنية оал царех. ДегӀаца хьаеш йола Ӏамалаш я цунца. قول القلب واللسان. Дего оалаш дола хӀама да, то есть дего хьаоалийташ дола хӀама, дог да из. Эггара хьалха цунца хила еза Ӏамал. Цул тӀехьагӀа меттаца мукъагӀа лоадеш хила еза дего хьаоалийташ дола хӀама. Догги мотти шоайла связаны болаш. Ӏамал цо хьаеш хилча, дӀаоалаш долча хӀамангахь. وعمل القلب واللسان والجوارح. Иштта дего хьаеш йола Ӏамал хила еза, то есть нийят дар. ЦӀена Даьла духьа. Дега аӀмалаш дукха я-кх, еций? ЦӀена Даьла духьа из дар да, бокъонца дог тешадар да, Даьла духьа хьона нах дукха безар да, ихлас хилар да, нийят дар да, дукха Ӏамалаш йоаккх дега чу. Иштта из дега чу йолаш йола Ӏамалаш я, меттаца хьаеш хила еза уж. Хьакхоачашъеш. Меттаца хьаоалаш. Допустим, «إياك نعبد وإياك نستعين» оале Ӏа, ламаз мел дешача хана. Вот, из «إياك نعبد وإياك نستعين» дега чура доагӀаш хила деза хьона, хьона мара Ӏибадат дац аз, хьогара мара гӀо а лахац аз, аьнна. والجوارح, дегӀа маьженаш. Допустим, Ӏа верзар, рукуӀе вахар, иӀтидале вахар, «سمع الله لمن حمده» аьнна. Даьла Элчан суннат رفع اليدين, инкарло е йиш яц цунца, кхоачашдеш ва хьо из, къоабалдеш, дега чура. Из яхар да. ويزيد بالطاعة. Лакха волча АллахӀа мутӀахьа хиларца совдоалаш да иман, хьаллакхлуш. Хьаллакхлуш да сага иман. Дика Ӏамалаш хьаярца, марха кхабарца, закат дӀадаларца, ламаз дарца, Къуръан дешарца, дуӀа дарца, азкараш ешарца, тасбихь яккхарца, дукха хӀамаш сая вагваш, гаргало хаттар. Из деррига хӀамаш иман совдоаккхаш да. وينقص بالمعصية. Къа хьадарца, Далла Ӏаьса хиларца хьалохлуш да из иман. Эшалуш яхар да из. ويتفاضل أهله فيه. Иштта из иман ахӀлой тайп-тайпара даржаш долаш ба уж. Цхьавар лакха иман долаш хул, цхьавар юкъера иман долаш ва, цхьавар геттара лакха иман долаш ва. Иштта разный иманаш долаш ба нах. Цхьатара бац нах. То есть, Даьлах кхерарга хьежжа, цо хьаеш йолча Ӏамалга хьежжа да из. Цудухьа аьлар-кх вай, иман оалаш дола хӀама да, хьаеш йола Ӏамал я аьнна. Аьларий? Цун далил малагӀа да из иштта хилар? Лакха волча АллахӀа йоах: «ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم». Амма бакъда лакха волча АллахӀа дезадалийтад шоана из иман шун дегашка. Дезадалийтад шоана из иман. Шун дегашка хоза даьд из иман, йоах. То есть, из Ӏамал хьаяр хоза хийтад шоана уже. ЦӀена Даьла духьа хьаеш йола Ӏамал, Даьла раьза вар духьа дукха езаш хьаеш я из Ӏамал. Цхьаькха метташка: «فآمنوا بالله ورسوله». Иман дилла лакха волча АллахӀацеи цун элчацеи. Иман дилла яхар фу яхар да? Лакха волча АллахӀо яхаш долча хӀаман Ӏакъал этта, цо яхар хьакхоачашдер дукха дезаш дега чура. Из да иман дилар лакха волча АллахӀа. Даьла элчаца иман дилар яхар да, Даьла элчано хьога хьааьнна долаш дола хӀама инкарло ца еш, хьай низ ма кхоачча хьо къоабалде хьажар. Из да иман. Уж хӀамаш хьакхоачашдеш йоах Ӏаламнаха, уж хӀамаш хьакхоачашдича, ши шахӀадат дий вай доаладаь долаш дола: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» яхар. Из бусалба дина дӀачувоалаш бола ког ма бий из, дӀачубоаккхаш бола гӀа. Из кхоачашдер хул йоах, нагахьа санна уж хӀамаш цо хьакхоачашдой. То есть уж малагӀаш да? Дегаца дог тешадеш Ӏамал хьаяр да дегаца, бокъонца дог тешаш. Иштта меттаца хьамукъарло дар да, дегӀа маьженаши цо Ӏамал хьакхоачашъяр да. Дика да, тӀаккха ламаз хьож вай. Вай ма аьларий, оалаш дола дош а, дегаца хьаеш йола Ӏамал, дегӀа маьженаш еш йола Ӏамал иман да аьнна. Цу хӀаманца совдоалаш да иман, иман Ӏолохлаш да къинош хьадарца. Дика да, лакха волча АллахӀа йоах: «وما كان الله ليضيع إيمانكم». Лакха волча АллахӀ ма хиннавац шоана шун иман доадергдолаш. Из фу яхар да, иман доадеш яхар? Ер аят дессад къиблат хийцачул тӀехьагӀа бусалба нах. Даьла элчано амар даь, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Хьалха Байтул-Макъдис дӀатӀабийрза ламаз деш хиннад иман диллача наха. Амма бакъда лакха волча АллахӀагара амар хьаденад Даьла элчанга, къиблат хувца аьнна, йоах, Маккара КаӀбата тӀаверза аьнна. ТӀаккха аьннад, из къиблат хийцачул тӀехьагӀа шун иман доадергдац хьона. То есть, из иман яхар ламаз да из. Ламазах аьннад из лакха волча АллахӀа иман аьнна. Из хьахайташ да ламаз дер иман айдеш хилар сага. МоллагӀа долаш дола ламаз. Къаьстта парз ламаз ший хана чухь цо дой жамаӀатаца. Иштта да марха кхабар, кхыйола Ӏамалаш. ХӀана аьлча, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Даьла наькъа тӀа гӀазот дер иман лакхдоаккхаш да аьннад, иман айдеш. Иштта Лайлатул-Къадр бийсаш дийна я-кх вай, тӀехьара 10 бийсан мархий бетта. Уж бийсаш дийнаяр иман айдеш да. Мархий бутт кхабар, из иман лакхдеш да. Цу чухь бийсаш дийнаяр, тахӀаджуд ламаз, хӀаьта витр ламазаш, таравихь ламазаш дар, къиямул-лайл аьнна цох деррига а. Из иман тоадеш, лакхдеш да, айдеш. Иштта адаул-хумс. Адаул-хумс яхар бусалба наха гӀазот даь, дуккха фос яьккхачул тӀехьагӀа. Трофей оал цох эрсий хьалах. Из трофей екъача хана пхелагӀа долаш дола дакъа боште, Пайхамара цӀен тӀара болаш болча наха дӀаялар да из. Дог раьза долаш. Из иманах лаьрхӀад. Цудухьа Пайхамарга хаьттад, صلى الله عليه وسلم: «أي الأعمال أفضل؟» Эггара дика йолаш йола Ӏамалаш малагӀаш я, дика йолаш йола Ӏамалаш тӀа юкъе Ӏамал. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «إيمان بالله ورسوله». Ӏа иман дилар да хьона Даьлацеи Даьла элчанцеи. Пхьора ма аллара, тара Дала яхаш долаш дола хӀама хьакхоачашдареи, дог раьза долаш, иман дилла волаш, тешаш волаш лакха волча АллахӀагара из волга. Хьайна хайна долаш дола, бакъ долаш дола хӀаманца. АллахӀ волга тешаш ма дий вай. Даьла элчано хьааьнна долаш дола хӀама къоабалдеш, цо де яхача тайпара хьадар да из. Цудухьа из иман совдоалаш хилар, из иман эшалуш хилар, дуккха аяташ даьхкад, царех хьоадергда вай лоацца. Аьлар йоах Пайхамара асхьабашка: «فاخشوهم», кхералелаш, кераста нах боагӀа шоана шо доаде аьнна. «فزادهم إيمانا», иман совдаьлар цар тӀаккха йоах из аьлча. ХӀана аьлча гӀазота арабаьнна болаш бола нах ба Даьла элчан асхьабаш. Кераста нах тӀабоагӀа шоана, боккха бӀу ба шоана кийчбенна тӀабоагӀар аьлча, совдаьлар цар иман, йоах, кхерабеланзар уж йоах. ХӀана аьлча бакълийна ба шоай нийташ тӀа. «وما زادهم إلا إيمانا وتسليما», уж сов ма баьханзар хьона йоах, сов ма баьланзар уж. «إلا إيمانا», иманагӀа, «وتسليما», мутӀахьа хиларца мара. Цудухьа Даьла элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда: «لو أنكم تكونون في كل حالة كحالكم عندي», масса долча хьала тӀа шо хуле, сона гарга шо долаш хиларах тара, сона юхе шо дагӀаш хиларах тара, шун иман лакха хуле, то есть Даьлах кхераш хиннаб уж, Даьла элчанца болча хана, хӀана аьлча Даьла элчано нийсбеш хиннаб уж. Даьла элча лелаш дола Къуръан хиннад, хьахозаш хиннад царна из. Даьла элчан хӀайбат хиннад, бӀарг базе, бӀарг хьожаш хиннабац Даьла элчан. Цунгара иман, нийса хӀамаш хьахоза ма даьр, кхераш хиннаб, Даьлах кхерар чӀоагӀа хиннад Пайхамара асхьабий. «لصافحتكم الملائكة», малейкаш го бергба шоана, аьннад тӀаккха, шо масса хана иштта хуле, сона гарга долча тайпара. الحمد لله رب العالمين. Социга урок. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.